Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола бындурон рацарӕзты фӕстӕ байгом. Ацы цаумӕ бирӕтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Циндзинад ӕрцыд куыд сывӕллӕттыл, афтӕ ныййарджытыл дӕр. Бирӕтӕн сӕ цӕссыг дӕр ӕркалд, ахӕм рӕсугъд бӕстыхаймӕ куы бакастысты, уӕд. Ног ахуыр аз ног скъолайы. Не сфӕлдыстадон къорд федта кадджын мадзал Табуафси. Бӕрӕгбоны тымбылджытӕ ӕмӕ урс бантытӕ. Райсомӕй раджы Кучиты Юрийы номыл дыууын ӕвдӕм скъолайы ӕрӕмбырд ис бирӕ адӕм. Ацы аз 600 ахуырдзауӕй фылдӕр ӕрбацыдысты ног райдзаст кълӕстӕм. Семӕ сты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Цалцӕггонд скъолайӕ се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕтӕ райынц. Бӕрӕгбонмӕ сабитӕм ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм ӕрбацыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Я хочу пожелать нашим ребятам, которые продолжат свое обучение в этой школе, и особенно пожелать тем ребятам, которые сегодня впервые переступят порог этой школы, здоровья, успехов в учебе и чтобы всегда радовали своих родителей. Спасибо всем, успехов, здоровья всем. Цалцӕггонд бӕстыхай фенынмӕ ӕрбацыдысты, раздӕр дзы цы ахуыргӕнджытӕ куыстой, уыдон дӕр, се хсӕн ӕнусырдӕг чи фӕкуыста, уыдон дӕр. Бирӕтӕ зӕгъынц, уырнгӕ дӕр сӕ нӕ кодта, скъола афтӕ йӕ хуыз скалдзӕн, уый. Дыууынырдӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ, сывӕллӕттӕ, ныййарджыты бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ у ӕнӕхъӕн горӕты, ӕнӕхъӕн Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгбон. Тынг диссаджы рӕсугъд скъола нын балӕвар кодтой нӕ хицауад ӕмӕ тынг цин кӕнӕм, тынг ӕхсызгон нын у. Тыджыты Милана бахызт фарӕстӕм къласмӕ. Йӕ улӕфӕн бонты йӕ фӕндыд скъоламӕ тагъддӕр ӕрбацӕуын. Ныр райдзаст къласыл цин кӕны. Цалынмӕ бӕстыхай цалцӕг кодтой, уӕдмӕ ахуыр кодта дыууынӕстӕм скъолайы. Ме мбӕлттӕн дӕр тынг фӕцыди сӕ зӕрдӕтӕм. Раздӕр дӕр тынг дзӕбӕх скъола уыди, фӕлӕ ерын куы рбацыдыстӕм, уӕд нӕ цӕсты ма кӕдӕм фӕкодтаиккам, уый нал зыдтам. Тынг нын цӕуы. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ скъолайы кълӕсты нымӕц фӕфылдӕр дыууын ӕртӕйӕ ӕртынмӕ. Уый руаджы сывӕллӕтты дыууӕ фӕлтӕр ахуыр кӕнын нал хъӕудзӕн. Ахӕм диссаджы куыстытӕ бакӕнынӕн республикӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ райста федералон программӕйы фӕрцы. Скъола ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ ахуырадон материалон бындурӕй. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дзы ис хицӕн кълас. Скъолайы ис ног спортивон фӕз дӕр. Ивд ӕрцыдысты бӕстыхайы сӕр, дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ, уӕдӕ ӕддаг бакаст дӕр хуыздӕрырдӕм аивта. Куыстытӕ хъуамӕ фӕудаиккой афӕдзы кӕронмӕ. Фӕлӕ Битарты Вячеслав хӕс сӕвӕрдта, цӕмӕй ахуыры азы райдианмӕ скъола уа цӕттӕ. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕндӕр скъолатӕм ма цӕуой, фӕлӕ сӕхи ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй афоныл бахизой. Ахуыргӕнджытӕн та ныр ис фадат ног кусӕнгӕрзтимӕ ӕмӕ техникӕимӕ архайынӕн. Построили спортивную площадку. Сарӕзтой ног спортивон фӕз, цӕмӕй хъарм рӕстӕджы скъоладзаутӕ физкультурӕйы урочыты уой сыгъдӕг уӕлдӕфы. Хӕрӕндоны дӕр баивтой кусӕнгӕрзтӕ, скъӕппытӕ. Уыимӕ ма йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дӕр уыдзӕн фадат ацы скъолайы ахуыр кӕнынмӕ. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола рагон у. Бындуры нывӕрд ӕрцыд 1937 азы. Уый фӕстӕ иу хатт дӕр бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Ныр куыстытӕ куыд цыдысты, уымӕ йӕ цӕст дардта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Арӕзтадон ӕрмӕджыты экологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕмтӕ. Касаты Таймураз куыстытӕ уыдта фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ алы бон дӕр куыстой 100 адӕймагмӕ хӕстӕг. Проектом было предусмотрена замена перекрытия. Куыд зонӕм, афтӕмӕй зӕронд скъолайы баззад афтид къултӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ егъау уыдысты, специалисттӕ хорз бакуыстой, ныр у рӕсугъд скъола. Бирӕ рӕстӕг фӕкусӕд, сывӕллӕттӕ дзы сӕхи дзӕбӕх дарӕнт ӕмӕ хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ исӕнт. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола иунӕг нӕу, ахӕм ӕхсызгон хабарыл сӕмбӕлдысты Елхоты цӕрджытӕ дӕр. Абон уым дӕр цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ байгом ӕртыккӕгӕм скъола. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, социалон ахадындзинад цы объекттӕн ис, уыдоны рацарӕзт нӕ республикӕйы дарддӕр цӕудзӕн. Брытъиаты Феликс, Пелиты Сабинӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.